Bon dia, bon dia. Saludos for di un teritorio karibeño kaminda mi ta laborando, moviendo pa un proyekto bastante grandi ku nos lo desaroyá den un isla den Karibe. Realmente mi a hasi mi máksimo esfuerso pa mi keda konsentrá den mi proyektonan, pero e kantidat di WhatsApp, mail i yamadanan ta asina tantu ku mi ta sinti ku mi tin un deber moral pa kontinuá ku análisis ku Nelson Pierre. Aki riba Facebook entrevista ku m'a komuniká ku Gravier, mi di kuné kla pa sigui ku análisis. Hende ta skibi mi tur dia un konteste ta tin shoot ke mi wak nos ta lansa un shoot, no shoot kaminda ta benta kos shush afó, shoot ke men di dispará i no dispará ku violensia sino ku amor. Den último simannan aki mi por a sigui desaroyo na Kòrsou un kontroversia, un kontrapunteo kua kompania e komishon negoshadó enkabesá pa mi gran amigu ruman sòldá di tur tempu, sòldá di Cambodia, bibá na Kòrsou, desendente di arabir, hòmber blanku kabei krin krin, Herbert Mensche, mi amigu. Herbert Mensche nan a traha un komishon, instituidó di gobièrnu, huntu di komisario, nan a disidí basá riba nan análisisnan, nan puntonan di bista, ku ta e señor Giusti su kompania ta esun ku kende nan lo sigui negoshá. M'a kaba lesa un entrevista ku ekselentísimo hòmber di energia i petroli ku a nashonalisá práktikamente hulandes, yu di spañó, Javier Hernandez, un lumpus ultra den management, kaminda ta hiba palabranan di elogio, rèspèt i komprenshon i apoyo na e persona di señor Giusti, konsiderando ku e ta un berdadero lider. Aunke mi sa, bo por ta kon bon lider ku bo ke, pero ora bo no tin semper operá un refineria, bo no tin petroleo, bo ta den problema. Mas si mi investigashonnan e anochi awe minta, realmente e apertura den relashonnan di Merka ku gobièrnu venezolano ta abri e posibilidat abia kaba ku Venezuela por sigui eksportá petroli no atraves di PDVSA so, sino otro empresanan. Esaki ta pone ku independientemente o apesar ku señor Giusti no ta amigu di régimen Maduro, e por haña petroli venezolano kumprando serka derden bedrijvennan ku ta bende petroli na mundu i den region. Ke men p'e parti ei, si e tin sèn, e por kumpra petroli. Na di dos lugá, e ta un hòmber leal, hòmber di konfiansa di Shell. Es desir, ku tras di henter e vaiven aki nos ta mira un Shell práktikamente skondí ku maskarada, pero tras di Giusti, Shell tin finger in the pie. Shell tin un dede den e bolo, den e pastel, den e bolo. Pero esaki no ta nifiká ku e ta un relashon eterno. Tur kos ta dependé di komportashon di gerensia, komportashon no den aktua bon òf no, kon ta manehá e refineria, kon ta bai drech'é, kon ta hasi merkadeo i paulatinamente e lo por duna resultado, lo por duna resultado. Apesar di nos amistatnan ku hende na Kòrsou, den mundu petrolero, mundu energétiko den region, Nos tin ku bisa ku ami lo a skohe pa un empresa stablesé, un multinashonal di petroli, sempri i kuando nan kumpli ku e rekisitonan. Ami lo no a skohe pa Giusti, pero ken mi ta si mi no konosé pormenornan pa bisa ke skoho ta robes? Ke skoho ta robes? Geopolitikamente bo tin un Giusti ku no ta ku Maduro, ku régimen Maduro no ta ku Giusti, Pero esei no ta fika ku no tin negoshi. Nos por a ripará ku último lunanan presidente Maduro a bira pragmátiko. E no ta bezig ta wak ideologia, e no ta bezig ta wak partido, e ta bezig ta trata na solushoná, trata na tuma medidanan aliviando e problemanan serio ku Venezuela tin, prinsipalmente den términonan ekonómiko i den términonan sosial ku ta un konsekuensia di mal maneho finansiero ekonómiko. Nicolás Maduro i su ekipo di Miraflores a disidí di aserká e eks presidente di Ecuador Rafael Correa, ku ta un gran ekonomista studiá na Merka, un gran revolusionario, huntu ku su ekipo di ekonomistanan, asesornan ku a yud'é drecha ekonomia Ecuador i kombertí nan den asesornan den maneho ekonómiko di ekonomia venezolano. Nos por wak e último lunanan ku tin un leve kresementu ekonómiko, un tin oumento drástiko inflasionario, tin merkansia, produktonan tur kaminda, prinsipalmente na Caracas, tin paña, tin pan, tin bolo, tin chukulati, tin fruta, tin tur kos. Ekonomia kuminsá krese un tiki basá riba un polítika ekonómiko ku signatura kapitalista pero ku un faktor di distribushon, supli merkado. Esaki ta pone ku e relashon nobo, reapertura ku Merka, ta indikativo ku tantu Venezuela komo Merka a konsiderá a rais di e guera di Ukrania ku Rusia, e invashon ruso, ku mester hasi algu pa mantené suministro di petroli i mantené e preis kompetitivo. Na momentu ku preis sigui subi e ta kaba di afektá Merka, e ta afektá ekonomia mundial i eksportashonnan di Merka basá riba problema di likides den paisnan di terser mundu lo ba. E tin China tambe ku ta kompetí kuné ke Merka tuma un desishon pragmátiko, Biden selebremente, astutamente a tuma e desishon. Ke mende e asuntu ku a skohe tal kompania ta tin semper e mesa, no ta tin semper e mesa, ku ta korupshon, ku Charles Cooper a bisa pa mi ta parti dje folklor polítiko Kòrsou i si ta tin korupshon mes, el tiempo lo dirá. Ami sa ku Herbert Mensho no tene dje kos tema traha hopi serka ku nem a siña hopi i tabata diputado di entre otro refineria di Kòrsou i nos a negoshá ku PDVSA transparente, un hòmber inkoruptibel, un hòmber ku no ta wak sèntu, un filósofo, un intelektual, un tékniko, un músiko, un artista berdadero. Dor ku Herbert Mensje un tene di hopi palabra, hopi hende no konosé su kapasidat intelektual. Un di hòmbernan ku mas formashon spiritual, filosófiko, ku m'a konosé na Kòrsou ta entre otro Herbert Mensje, Ruben Suliel, Gregory Damun, asina mi por nombra algun otro mas. Ku hendenan realmente ku tin nan kurason na nan lugá, independentemente di nan ideologia, independentemente di nan forma di wak mundu, independentemente di nos òf no diferensianan. Ta keda na mi awe pa deseá e operadornan nobo di refineria bon, dado kaso esei ta konsekuente den sentido ku awor ta bai negoshá pormenornan i detayenan. Mi tin mi reservanan. Mi tin mi forma di wak geopolitica, mi ta dedica mi mes na estudionan geopolitico geoestrategico, hunto cu un socio cu mi tin na Venezuela cu yama Pedro Lee Hernandez cu ta versa den materia y como tal nos lo sigui monitor. Pa loke ta trata retiro di presidente comisario di RDK señor Elvry Cuarto y señor Camelia, nan a haci locual nan ta pensa cu ta miho, Nan tin nan kontraposishonnan, nan tin nan vishon i loudablemente pa étika i prinsipio di nan vishon i nan forma di wak e proseso a entregá retiro. Nos mester stòp un poko di promové e modelo di konflikto i buska modelo di konsiliashon. E echo ku hende retirá pasobra di su pensamentu kontrali na e komishon i desishon di gobièrnu ta laudabel. Otronan normalmente keda sinta wak ku nan por saka probecho. E desishon di retirá ta un étika personal, balornan personal, vishonnan, forma di wak e asuntunan i ta nan pleno derecho di renunsiá i no mester wak nan komo traidor ni wak gobièrnu komo traidor. Ta diferente liña ku tin. Klaro, ora ta papia di honderden milionan florin i dòler, tur hende ta biwo paso Kòrsou su situashon di pensa a korto plaso, di atministrá eskases ku kriterio di rikesa en bes di atministrá rikesa ku kriterio di eskases, ta pone tur hende wak otro komo ladron, tur ta wak otro komo korupto, pasobra piensa el ladron ke todos son de su misma kondishon. Awe nos ta na djaweps 2022 den luna di yüni i nos ta hasi nos máksimo esfuerso ku a partir di awe atrobe. Reabrí e komunikashon atraves di análisis i ta dimas bisa boso, mi ta bon di salú, mi ta mas bibu ku nunka, mas di focus ku nunka i pronto Kòrsou lo tende di un magno proyekto global ku mi ta trahando riba dje pa asistí tur hende den aflikshon, den doló, den tristesa, den drogadikshon, alkoholismo, krísis di famia. Esei m'a skohe p'e pa finalisá mi presensia riba e planeta Tera aki ku lo dura por lo ménos un 30, 40 aña mas. Te mañan ku Dios su poder. Nelson Pierre, direktamente for di.